Bono belai hambai. Hambai ma yapharo chini Bidhan Sabha ni MLA Mwchangti Swapna Debbarmano, bo onek kok kaham ebong kok kwrak sai khwnarikha. Hambai yapharo chini joto borom gwnang, borom gwnangjwk warriors rokno, takhuk tei bukhuksong, bishesh bhabe chini jara bike chalogwi thansani message no tini rinai chini youth rokno ang paiphlaiya, paiphlaiya hambai yapharo. Chini rwchapnai thaching Trishna Debbarma, bo thaisa gan bini rwchapmung, hani kothoma sinai rok abo buphuru achai sinai hai swnglai te. Ang aro achuk twtwi mankha khwna phungo nachainai hai. Chini mo bike rally tini sara biswoni borok oro live cholito. I am sure our Maharaja is also watching this program. The whole world is watching this program. Ebong chini mo thansani message, jemon chini Tiprasarokni bwkhao mo jaga mankha, chini sotru rokbo chwng nugwi tini kirijaknai je Tiprasani thansano kebo kasui manya aite thansa wi rwgwi. Aboni bagwi ang sao, jora sokbaikha takhuk chongkha changori khalaina paidanga. Changori khanali aite. Jekhane malai arong talai nei laina se jora sokbaikha tabuk hai. Rwchapmungo ma slai lai chinai hai. Changori khamang Bhadra mas lai thangnai, Buisak mas laikha, Asin Kartik lai thangnai nai. Tiprasa mungsa mangla. Tabuk rwchapna kwrwngrokno ma sajinai, jora sokbaikha takhuk chong, jekhane malai arong talaiwi ma swprakbainai hwnkhe. Abo se rwchapmung nangnai. Chwng Delhi thangnai, tini chwngno bengnaio. O Behela bari bwsai ang tini Comrade Bidya Debbarmano khulumai. Great warrior, Rajamolni simi lorai khaiwi, Jonoshikha Andolon khaiwi, Khowai ebong Tripura o bumung khailangkha Comrade Bidya Debbarma. Ang puila MLA bwsawi jibiwi Khowai Dak Bangla thangmalai phurano Comrade Bidya Debbarma sao, nwng tabuk toktini nongkhor drop tok sasi bahai te. Lorai khaina swrwngdi, jonosarthe samung tangna swrwngdi. Ang tabuk muitu tonglai je Sprite cup sarmani abo muitu ang. Aphuru Sprite bazaro kwtal kwtal phairok hai se. Chwng Dak Bangla o Sprite wngkhai kono yong cup sa rwkhai se. Bokha abono beer jati ma tonga Sprite no nungwi khai rwkhai se. Ulo saka o hekma jai yakla omo. Omo kwtwi jak somo Sprite se. Tini Bidya Debbarmani jagao bwsai chwng boktobyo rwo. Bidya Debbarma chwng je lama swnam glangmani CPM Ganamukti Porishod a lamao kwrwikha. Jitendra Chaudhary chirigwi sao se ango. Jitendra Chaudhary sabo CPM ni porishodiyo dolo neta. Bo sao Tipra Motha je Delhi thangmani bigyapon rwui potrika o advertisement rijak nugwi aro Delhi sorkar bai nungjakkha. Odbhut bepar, Tipra Mothano Home Minister rwui tlangnai, potrika bigyapon rijak tlangnai bo. Borokni naharmung tamo? Borok naiya Tiprasarok kaham wngthok. 35 bochor CPM sason khaiphuru, jodi hani odhikar chwngno yaphar klangkhai, tini Greater Tipraland sanna nangla kamo. Tini ani proshno Jiten Chowdhury no, asole nwng dabi tamo? Tipra Motha ebong Bubagrani dabi Greater Tipraland, chwng ek kodom Greater Tipraland ni chwng kutunya, chwng aron bujai tongo. Ar Gono Mukti Porishod ni dabi tamo? Gono Mukti Porishod bo siya. Bubagrani belai tamsa Greater Tipraland, Smaller Tipraland ni manno hinwi Jiten Chowdhury sao. Ang bini oro bujajak, chini jubok rok sao. Bible o swijak tongo, rutukdi mannai, naitukdi nuknai, dogao buphaidi bongphai doga phiyok rijaknai. Sannai chwng se, chwng Tiprasa chwng ma sannai. Jiten Chowdhury tinibo chwng sannai rokno mwnwi sao, Smaller Tipraland se manglak. Ang Animesh Debbarma tini Behalabari bwchai sao, agami 2 masono Tiprasa rokni chehara poriborton wngnai hai khe. Nwng Jitendra Chowdhury abino boro tongnai. Bigyapon, bigyapon rwi se ma thangnai Delhi o. Khwna phungo ticket tangdi, sariko thangdi, Home Minister bai malaidi, tini dino Greater Tipraland twi phaidi. Abono Tipra Motha, chwng bigyapon rwi thangni hai se. Bigyapon, wano. Tei kaisa MP, tabuk MP. Abo khe Delhi thang sayo. Reboti Tripura, nangya Greater Tipraland, ADC o rang rohorna nangya, eta amar kotha. Reboti Mohan Tripurake jigges korun, boso rang rohori tam khaine durniti no. Are Reboti babu, ami apnake bolchi, bo bai sakni hinjakmani, nongni gusti jokhon thuma sichakhai, tamo mannai Greater Tipraland. Bo ano sao, nini nahano jwk, wansa bai kaijagwi tongnai, nwng da Greater Tipraland twi phainai? Ang Reboti Mohan no sao, ani bahano jwk wansa bai kaijak kanwino, bui bai monokjakmano siwoi, thangnani bagwi Greater Tipraland sano ang. Ta monokjakdi bui bai, ar bo gano bengai jati ma dong tamo, bon gusti jokhon sijak bro, sijayani to tini phaiya. Ar Reboti Mohan Tripura, tabuk parliament choli tongo. I am challenging Reboti Mohan Tripura. Tiprasarok thangnani bagwi parliament o ekta kok Reboti Mohan Tripura saya. Othocho thangnai koyekdin age Bubagrani netritwe chwng chini interlocutor North East ni Advisor Government of India ni A K Mishra, Joint Secretary Mandeep Singh, borok bai chwng bistarito byakha khai saka je Tiprasarokni manthai, boner odhikar, jomir odhikar, montrir odhikar, takar odhikar, bachar odhikar, jotto odhikar twi chwng bai agreement ma khainai. Ar Reboti Mohan Tripura aro parliament o achugwi thuo hai se. Kuno kok saya Tiprasarokno. Borok sabo, mo Jitendra Chowdhury sabo, Reboti Mohan Tripura sabo, jangani tok borok. Agi bolongni atka rom tuo, ani buphayung thwikha hai se. Bazaro Tulasighat bazaro monai nohor khe bo paio hai se. Pai kuk thumwi charo. Bono nukhai nang babo kaka hwnwi hai. Sara elakani borok phai kaka nu hai. Ada o thwijak phuru kaka nugwi kuk tukjak khe thanda hai. Janga bising tongnai nijeni bohok supungnani bagwi MP, MLA, montri. Aboni bagwi tini bui bai dagi dagi sao, taka lage na bolo, Greater Tipraland lage na bolo sao hai se. Je borok janga bising tongnai, borok chwngno phiyogwi maya. Je borok jangani phataro tongnai, chini bubagra London porjonto thangwi jatini bagwi kok sao, he is the leader, he will bring our solution. o bolong bisingtwi se solution phainai. Ar bono khe tamo hin kharwi thangkha ani so. Bubagra bai gese. To boro le kharkha ba bubagra. Bo sao Reboti Mohan Tripura. O bubagra Tripura rajyo twi kharkha. Bo se challenge rijak. Age ang NC Debbarma kok samani. Yang chwng chini kena rok khe kaman twi bwchalaijak. NC Debbarma gar se pistol kongsa twi se kaman bwskang bwchajak ani. Ha? Tamni ba jei Bormura o lama kasukha, aichugo thang khobor sokha, tini TSR rok, police rok, raidan chalan bisinai, NC Debbarma bu side rok le, Greater Tipraland mankha, nai chalai chalai sa. Sara Tripura, watok chalai kwrwi kha, nai te. Oro chini dui madam asukjak, ang to kwrwi, ek sir asukjak, Ananta Debbarma, NC ni pore no bo, bo khe দ্বিতীয় NC. Ha, bo bo asukjak, khulum laimani, kap laimani, oba, oba, mankha, Greater Tipraland. Wanakha, kubui da Greater Tipraland mankha. Borok rok mai borlai tongmani, mai khatoni ang khita rwlai kha, kuno mai borwi tam khaijinai, Greater Tipraland, Tipraland ma mankha, rangchakni mai khlai bai, sida kusu kwrwi a bophang bai kwphanai hiye je. Tini jora Tipraland phaiya je. Tipraland phaikhe tamkha, dui madam bo Maharaj ni truck gari bai se baklaijak, khoroksa MLA wngkha. Dui nombor NC bono tini EM wngjak. Goti tonglak, Tripura o goti tonglak, na Jitendra Chaudhary tongnai, na Reboti Mohan Tripura tongnai. Somosto Tiprasa Tipra Motha phaima bomnai. A din phai tongnai. Tak tamo rwchapmung sakunai, jora sokphaikha takhuk chwng Tipra Motha ma baklainai. Tei kuno bai kwrwi. Tei khoroksa bwsai phaijak ba. Tamo hwnkhe koron phai. A borok khe sakha je Khristan joto ni ST certificate batil thangnai. Abo bo uansukha. O borok wa uansuk. Bini para gana borok swngmani. Mo ata Rampada Jamatia uansugwi de kok sa. Borok bo uansuk bai se. Bo uansuk ya hai. ST Khristan khainai rok ST certificate bak thangna bo hai. Obo BJP sorkar bai klai thani bole. Nini BJP o thajingo. Chini Ananta Babu saka sao jani cancer manjak last stage o tongo. Bo khe borok doctor wngwi pneumonia check khaima machine bai check khaijak pura. Ha bwsai ri tong khe sida bo doctor o khe rugi bo bai naijak phai usuk khe tangkha bo bo. Borokni BJP IPFT nini matro 32 ta tabuk. 31 ta BJP ni ar ekta IPFT ni. Bisi hamjai aite. Yang Rampada Jamatia sain gatamo. Jara Khristan ST certificate bak thangnai. Bikash Debbarma, Upojati Kalyan Montri Khristan, bak thangnai bo, montri se, MLA se, ekta kominai. Tarpore tongo Sukla Charan Noatia, bobo Khristan, bini bati, busugo sokpaini tini. Tei khoroksa tongo sabo, Sukla Charan thangkha, Bikash thangkha, Pramod Reang, bobo khoroksa Khristan, 29 ta bai khe Rampada Jamatia ni sorkar cholnai diba, choliya. Ang Rampada Jamatia ang sana muchungo, o Anil Kapoor ni kaisa cinema ang tabuk nai nai o hai je Prime Video o. Nayok cinema hai je. Nini LDC clerk tongo, type writing machine porjonto khasiwi type khai khai. 5 mas ni montri wngkha Rampada Jamatia. Aphuru sopoth grohon pai sangbadik rok swngjakha. Nini tabuk naharmung bobo, bo sao ang naharmung ADC, ang ADC ni bupha. Ang ma wanakha, ADC o agi EM hin khwnao, CEM hin khwnao, ADC o boroni bupha post khlai, boroni kwtal post achai phaikha. Kok kotor samang samang BJP tini porjonto report thang sogwikha, tabuk khe sajaga Rampodono montri ta tongdi, sadharon MLA wng tongdi bono haide. Paijak, SC certificate boso rosanai, tini Rampodo Jamatia nang sana muchungo, kwbangma chini dophani bwrwirok buini bwsa bai kaijak tongnai, abo wngkhe buphuru bati rwnai certificate, abo khe bini khobor kwrwi wngkhe. Ha? Abo se boso sai tongo, sara deshni Christian, America Christian, United Kingdom Christian, France o Christian, sara prithibi Rampodo Jamatiani birudde thangnai. Noro Rampodo Jamatiani nuknai, electric post o khasi akrang rangdi ram thanai bo. Bo sai tongo, bo se ST certificate batil khainai. Thangle mano bo. Bo sisi kha bo prithibi boro tong. Bharat simi si Hindu, Nepal simi si Hindu, sara prithibi o Muslim tei Christian dhormo no kwbang, Rampodo Jamatia kunu khobor kwrwi. Bini bagwi chini warrior rok ma sao, chwng tini phunukha, chini thansa no phunukha, agami din chwng teibo kora andolon khainai. Ebong agami 2 mas ni bisingo chini asa tongo, eta amader asar kotha bolchi, Bharat sorkar baidhyo wngnai Greater Tipraland issue twiwi Tipra Motha bai chukti khainai. Chini samung tamo. Age ani bupha master khai tong chini Ananta Babu ni bondo hai. Ano nogo phai pai khali sabai bo nin kam tabuk edik sedik wansuknani haite. Mai chadi, poridi, result kaham khaidi. Tabuk norok ang ma sao. Ang Animesh Debbarma soho, Madam Dina Mala Rajesh Debbarma, Trithip Bishu, somosto chini Asrambarini warriors rok chini kam wngkha, Bubagra tamo nirdesh ri, a nirdesh no chwng palon ma khainai, hwnkhe no Greater Tipraland Delhi ni oro phai sok phainai. O nirdesh no chwng ma tongo. Onek jaga chwng khwnao, o Khumulwng o plenary session o twlangjakyani bagwi dol yakarwi IPFT thango, BJP thango, kuai chara, pasta kuai chara mayani bagwi BJP bai thokokjago. Asun kuai chara rinai, noro BJP phaidi. Ang tini behela bari bwsai sana muchungo, agami 2 mas sudu unitedly nasingde, ADC elaka rangni obab wngla, abo Tipra Mothani bagwino rangni obab phaigla gaise. We will change the history. Norok thansa tongmani bagwino ang Animesh Debbarma 18,000 vote ni bebodano o Asrambari o chwng itihas srishti khai gaise. Even Comrade Bidya Debbarma hai supurush porjonto 18,000 vote lead khai boro jiti mari hai. Takhuk bini bagwi sana muchungo. Chwngno kebengnai onek borok tongnai. Norok nukhna agi IPFT ni MLA rok Bidhan Sabha bising thang thuo. Orthat tabuk chini 13 jon MLA rok table saka kawi chwng sara prithibi phunuk rwkha, chwng bai batpari ta khaide, chwng protibad khainai rok Bidhan Sabha bising lai. Boro thangnai. Village committee election, I am challenging BJP. Tini election rwdi. Bina protidwonditay Asrambari Bidhan Sabha kendro protyekta village committee chwng oro dokhol khainai Tipra Motha mo Asrambari kendro. BJP ni sahos kwrwi. Chwng thangwi block chairman office tala ri phaikha, tala tak aro juli ni tong phaikha. Ara tala, ar Tipra Motha tala ri gamani tala, kendriyo sorkar bai chukti khaiman pore, Tipra Motha chwngno thangwi a tala no phiyoknai ante, amra khuluboi. Borok doro nok bagwi chanai, borok doro simalwng chanai, operation, onek dhoroner operation. Doctor bai bohok ralakai bohok suk rojago. Tipra Mothani dani bohok operation khaijakai, serai rinai kebo tongla, nok koknai, paikhana nok kok phainai, rubber bagan kok phainai sabdan. Chwng abo siwai. Kebo kuno jaga thangna nangya. Nok manna bagwi kebo BJP thangna nangya. IPFT thangna nangya. Tipra Motha is the winner. Tipra Motha is the owner. Tipra Motha ni bising tino chwng chini manthaino chwng naharnai. Borok sabai chini khano bel rinani bagwi kwbangma borok tabuk chai tongnai. Ang kwbang kok saya, karon chini jubok rok onek kis kis khe sao. Bike ni thok khamrika, alu mosdeng ni bo mai chakha, tao chini o kichu michu thok tawaisa thangnani bagwi kwrwikha, thok danani bebosta khaidi. Kuna kuni salaima khwnawai to. Abo wngnai, ar tini ang nukha hai se. Bwrwi rokno ang agi bike rally khaigwlak hinwi chongmani. Tini chini khoroknwi bwrwi, Madam Bina Mala bai Rima proman khai rwkha, agami din sudu bwrwi rokni se scooty rally wngnai hai se. O Asaram bari chwng scooty rally khainai bwrwi rok. Jora sok bai takhuk chwng bwrwi rokni scooty rally khainai hai se. Ma khlainai se. Juina song tongo, bumung khujai kai, borok bo horo thangwi nai o. Chwngbo bike rally o phaikha, searching bumung se khuli hai. Kwbangma borokni bumung khunani tongo. Chwng hambai mano chini EM education, tini chwng bahai khe khlai khai. Oro chini bukhuk chwng achukjak norok siya. Joto Kwbrani bike rally khailai phaiwi. Greater Tipraland, Greater Tipraland, abo rwkha no. Tarpor bubagra, bubagra, rwchapmung bo tamni phailaikha. Hasuk sida dur kwrwi no habinai. Tok binglaima sai malaiya chini music khwna. Borok Joto Kwbrani Tulasibok phaikha. Chini EM education ni mwsang Robindra Debbarma adha ghonta boktita ri dur kwrwi sikha Tulasibok hai. Tarpore bike tawaisa misil khainai Champahar agi CPM ni je office tongma phai bwthak phaikha. Chini Sir Ranjit ekkebare totra sir kothone yakung yukung kwlwi bobo adha ghonta tang khai. Boktita ri paiwi aro bobo kisip siplai tongo tangkha. Emon phangkhe boktita rwkha, mai bwtwi nahar tongo bo kisa rest nang, aswk tangkha bo bai. Bike rally khai phaikha, Gopal Nagar phaikhe chini sports ni EM Sohel Debbarma ro, bo bo adha ghonta twi botol thaini paini mungwi swprak lang khaikhe. Norok ta chongdi tini boktita ang simi rwkha ani. Tarpore Basaibari sopai khaikhe, chini warriors rok tongo. Pura drone camera bai chwng highway o himkha no YouTube o nuknai. Ekdom chwng Greater Tipraland message, मैं जानता हूँ ये Greater Tipraland की message आदरणीय गृह मंत्री जी अमित शाह जी तक पहुंच जाएंगे। छवि नहीं हो, मोदी जी देखेंगे। Bharatborshni somosto dik kosto chini mo bike misil drone camera bai tisajak har diggaj tini borok nainai. And I am sure after our this rally, আমি ধন্যবাদ জানাবো করঙ্গিছড়ার অরুণ। অরুণ কি এখানে আছে না বাইকে গেছে? হাত তুলো। এই অরুণ। আছে ওই তো আমি, ও আছে অরুণ। Norok ta chongdi, ये सोचना नहीं चाहिए सिर्फ तिपरासा लोग ग्रेटर तिपरालैंड के लिए आया है, बंगाली भी आया है, मणिपुरी भी आया है, चासा भी आया है, तेलंगा भी आया है। हर वर्ग के लोग ग्रेटर तिपरालैंड के लिए भाई मैं दिल्ली में आया। And I am sure Honorable Prime Minister of the country, Shri Narendra Modi ji, will watch our program, will review our program, and will take immediate action to address the issue of Greater Tipraland. Jiten Chaudhary tam kok kaisa tongo, tokha tam tungya tong, Jiten bai Reboti Rampodo tam saya tong, kintu Greater Tipraland tunai Bubagra netritwe only Tipra Motha. Let us remain united. Greater Tipraland oro phainai. Tini oro ek police ni borok bo bwsajak. Nangkhai borok onek borok kok nang tabuk rifle tham tham tongnai moto poristiti wngkha lai. Tongthogwi bo silai kok bai bachai. Wanana kwrwi right path o chwng ma tongnai. Jubok rok command no ma cholinai, chini discipline no ma cholinai. Discipline kwrwi borok rok 2 lokho borok phano ek wngthani 50,000 borok rok paiya. And I am so proud, I am so proud for our youth warriors. Eto shringkhola bhabe tini chini YTF song bike rally khlaikha, ekta borok tini ahoto wngya, ekta borok tini dukhu manya, chini YTF ni warrior rok aswk discipline khai ses porjonto tini bike rally khlaimani bagwi. Big, big thanks to all of you all. Please give them big hand. Ang tei kwbang kok saya, ya khan bo mai buting nangnai. Karon bo kun chanai khe bai. Buikhe dal bai chalai, aro mosdeng bai chalai. Thangnai khe aro plate ni sarno plate ni, are oro mai chai tongthani, aina watwi wawi moncho munchu kosok thano nabo ma wansuk bai. Kok kwrwi, chawi bo jatin bagwi khlainai, chai bo jatin bagwi khlainai. Phungni maino sari chai, sarini maino nangkhe tengni phungo chanai. Dopha sisin bagwi kotor. Belai belai jotono pai pai hambai yaphari, ani kok ang oro mwthak sire, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.